คุณพ่อบ้านสุสานบ้านเป็นชั่วโมงใดชั่วโมงเชียดาวิดเหรอไอ้ชั้นนั้นนี่อายุประมาณไหนชั้นนั้นอายุไพ่ใบเหรอมาไพ่ใบเฮ้ยบ้านนู้นสักซ่าหรือมวยก่อนทัวร์กาทัวร์กาทัวร์กาทัวร์กาก็ได้ของไงนี่ทัวร์กาเนื้อเคลียงมาไหลเนื้อข้างไพ่ซ้อโอ้เนื้อข้างไพ่ซ้อนู้นยังบ่จังมาตั้งไปไพ่ซ้อมาบ่มาให้ไปจะบ้านนู้นไหนได้อะไรนั่งยำนู้นเตียงของโอ้เนื้อข้างลูกแพร์มาเลยนู้นลูกแพร์มาสกุลน้าเป็นนู้นไหนได้สกุลน้าเนี่ยเนื้อข้างอะไรสั้นน้องสกุลน้าเนี่ยอะไรสั้นนี่ได้บ่บ่เม็ดบองปนประมาณนี้ของไงบองปนยำใบเนี้ยบ่ใบเนี้ยปงมาได้กันเอาไข่บ่ปงมาเนื้อข้างอะไรสั้นน้องเนื้อข้างอะไรสั้นน้องบ่ให้เราเอาไหนช่วยรีบรอบทีมเมอร์คือแอปโอนออยมาโตพวกหมาบอบโอนใจยังไม่บ่คือกอดใจโอนแผลโอนไทยยังไม่คล้ายมุนหนึ่งกอดยูเตอร์หนึ่งบองกอดจูบเนี่ยกอดกอดนั่งเดินมือย้อมบ่บ่ให้กอดกอดเตะมาใส่หนึ่งโตปีเนี่ยกอดกอดนั่งบ่ปังไอ้ใส่หนึ่งโตย้อมบ่ให้ซาเนี่ยเดินมือย้อมนั่งกอดกอดอย่างยูได้ได้กอดอ่างท่าใส่เตอร์ไอเดียบาเต้ยังบ่ย้อมเอาแต่บ่มันบ่บ่น้องบ่ไอ้เจ้ามันได้ทำปนไอ้สกอร์ละปนพอได้มัดแผงสกอร์สกอร์ยูน้องย้อมสกอร์ละบ่มวยในจัดย้อมนั่งสกอร์อดยูมาได้นะบ่ให้ดอกไงเชียงไอ้ดิก็ดอกไงเชียงดิบ่ให้ตกชัดกี้กี้ใช่มันโตบ่ให้เนี่ยย้อมตอมตั้งย้อมสกอร์วันละมังไงจ้ะอืมมันเนี่ยดอกไงเนี่ยวันละมังไงบ่ได้ย้อมมันโตนึงโตคือปีเนี่ยเนี่ยย้อมโตตั้งแต่มันเนี่ยแต่มีเนี่ยอ่างมวยให้บ่งเนี่ยอ่างในย้อมสกอร์นั่นคือดอกไงบ่บ่ให้มันเนี่ยได้ย้อมโตตั้งสกอร์แต่มันทั้งไงบ่บ่จะให้ได้มันยังตกชัดกี้ดอกขนาดหนึ่งไอ้ซานี่ได้ย้อมแกมคนนี้อะไรออทการคนนี้อะไรไอ้ซาตกชัดก็ได้ท่าออทได้ย้อมโตย้อยเตยน้ำมวยเนี่ยได้มีกี้ย้อมโตย้อยยังไงก็ตันจังมันเอาไปตัวบ่าแล้วการตั้งไปโยต้าโลดมาตอนแล้วนี่คืออยากไปพายประมาณไงมาติดได้บ่มาติดหน่อยบ่าเนี่ยได้โยมาโต้โอนเต้นนี่คือมีชั่วโมงใดฮุนจันวิสนาฮุนจันวิสนาบ่าอายุประมาณประมาณใดอายุก็ตรงมาพายเชี่ยวทางมาพายแข็งบ่าทุกการชั่วโมงหนึ่งเครื่องหรือมันกับเซ็งกันเนี่ยอ๋อได้บ่อ๋อตรงบ่าจังคนไหนไหนทุกการสกอร์ก็อยากไปมาทั้งไงนี่คือสกอร์ก็ตำแหน่งตำแหน่งยังไม่ได้บันบันสกอร์ก็ยมดิเด้เคยก้อนนึงก้อนได้ซาโบมួយได้ในจังยําดังได้อดได้ดาวគ្នាได้ซ้องอดได้ดาวជាមួយនឹងគ្នាเคยមុខគ្នាជាមួយនឹងគ្នាអត់ដែរទេអត់ទេតែឃើញមុខគ្នាហ្នឹងថ្ងៃធម្មតាទេបាទឃើញមុខគ្នាមួយថ្ងៃហ្នឹងតែមួយថ្ងៃហ្នឹងបាទបាទហើយយកម៉ូតូហ្នឹងទៅខ្ចីខ្ចីយកម៉ូតូហ្នឹងទៅគាត់ថាគាត់យកទៅណាថាខ្ចីយកចេញក្រៅដើរលេងមួយផ្លែនអូខ្ចីទៅយប់ឬក៏ទៅថ្ងៃទៅថ្ងៃបងម៉ោងមិនដល់បាទខ្ចីយកចេញទៅក្រៅមួយផ្លែនគាត់ថាចឹងគាត់ថាខ្ចីយកចេញទៅក្រៅមួយផ្លែនបាទឆាប់ទៅយកទៅបាត់ឈឹងហ្នឹងដល់ហើយហ្នឹងលោតមកដល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺបាត់ឈឹងម្ដងបាទហើយចុះម្នាក់ដែលបងប្អូនអាចថាស្គាល់រយៈពេល10ថ្ងៃដែលធានាហ្នឹងគឺគាត់ជួយដើររហូតដែរគាត់ជួយដើររហូតដែរបាទជួយដើររហូតដែររហូតឃើញបាទគឺរហូតឃើញទេបាទបាទបានធ្វើការតាក់ទងតាមឆាតតាមអីហ្នឹងហើយតែរហូតឃើញបងមិនដឹងសោះរហូតឃើញសោះហ្មងបាទបាទអញ្ចឹងតាមពីថ្ងៃដែលបាត់ទៅគឺយើងបានព្យាយាមនៅក្នុងការដើររហូតហើយប៉ុន្តែរហូតឃើញទេបាទបាទអញ្ចឹងគឺបងប្អូនតដាក់ពាក្យបណ្ដឹងអីអស់នៅខ្ញុំតដាក់ពាក្យបណ្ដឹងទៅពេលបាត់បានមួយថ្ងៃណាហ្នឹងខ្ញុំបានតដាក់ពាក្យបណ្ដឹងនៅខាងអូបែកអមដែរបាទអូអញ្ចឹងបាត់នឹងបាត់ចេញពីទឹកដីអូបែកអមទេបាទចេញនៅអូបែកអមបាទបាទហើយនៅពេលដាក់ពាក្យបណ្ដឹងសមត្ថកិច្ចគាត់ថាម៉េចដែរគាត់ថាឯកសារម៉ូតូឬក៏កាគ្រីហើយគាត់ទាមទាររ GPS បាទ GPS ម៉ូតូឯកសារម៉ូតូបងមលួចហ្នឹងហើយកាគ្រីកូពីអត់តមានគាត់ថាឲ្យយកអាហ្នឹងសិនមកចាំមកដាក់ពាក្យបណ្ដឹងវិញមកគាត់ធ្វើឲ្យបាទហើយម៉ូតូបងអូនគឺជាម៉ូតូប្រភេទអីដែរតអសង023អអសង023ពាក់ស្លាកលេខប្រហែលដែរលេខ 1JZ4492 1JZ4492 បាទបងបាទឥឡូវគឺបងណែស្គាល់មុខណែអ្នកដែលយកតោនឹងអត់មានរូបគាត់មានអីអត់មានជាវីដេអូមែនមានជាវីដេអូបាទបាទវីដេអូវីដេអូលេង TikTok លេងអីហ្នឹងអត់ទេវីដេអូទៅមុនគាត់យកទៅអូអញ្ចឹងវីដេអូមុននឹងយកតោនឹងគឺថតវីដេអូដែរបាទអូអញ្ចឹងគាត់ដែលយកម៉ូតូទៅគឺបងណែបានថតវីដេអូទៅបាទបាទពេលម៉ោង12ម៉ោងមុនថ្ងៃត្រង់គាត់ថាបើសិនគាត់យកអត់យកម៉ូតូនឹងឲ្យបកលខ្ញុំវិញទេគាត់ធានាចេញសងអីពេលវីដេអូហ្នឹងបាទអញ្ចឹងមុខគាត់ហ្នឹងណាបាទបងបាទហ៊ុននេះគេមិញហ៊ុនច័ន្ទវាសនាបងបាទហ៊ុនច័ន្ទវាសនាប្រិមិត្តបាទឈ្មោះហើយពីរោះទៀតប្រិមិត្តហើយយើងទុកចិត្តគេហើយហ៊ាននឹងគេខ្ចីយកម៉ូតូទៅបាទបាទហើយម្នាក់គាត់មានប្រពន្ធមានអីហ្នឹងគាត់នៅទេនៅបងនៅបាទឮនឹងថាគាត់នៅខាងខេត្តសៀមរាបអ្នកនោះអូអ្នកនោះសៀមរាបនោះបាទបងបាទអ្នកនៅខាងខេត្តសៀមរាបបាទឥឡូវតាមបងអូនដឹងថាម៉ូតូនឹងយកទៅដល់ណាហើយមិនដឹងទេខ្ញុំអត់ដឹងនឹងរឿងម៉ូតូនឹងសោះហ្មងអត់ដឹងសោះហ្មងបាទបាត់ឈឹងតាំងពីថ្ងៃហ្នឹងមកបាត់ទាំងគាត់ទេបាត់ទាំងអស់ហ្មងបាទហេម៉ូតូនឹងបំលូគេបានរយៈពេលប្រហែលថ្ងៃមកអីអូនបំលូគេបានប្រហែលមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំហើយបាទបាទបងគេប្រហែលឆ្នាំមិនដាច់បង3ឆ្នាំបង3ឆ្នាំនោះណាបាទបាទហើយឥឡូវដល់ពេលគេយកម៉ូតូទៅបាត់ហ្នឹងតើឥឡូវនេះគឺយើងជួបផលបាក់អីខ្លះដែរខ្ញុំអត់បានការងារធ្វើដែរតាំងពីពេលប៉ុននេះអត់មានការងារធ្វើអត់មានការងារធ្វើនឹងពីរបាទអូតែការងារធ្វើនឹងពីរសាមម៉ូតូហើយហេតុអីបានជាបងអូនបងនៅតែអត់យល់ថាហេតុអីបានជាបងអូនទុកចិត្តគេដល់ថ្នាក់ហ្នឹងលោកគេហេតុនៅគេខណៈវីដេអូថតមួយខណៈធ្វើជាផោះតាំងថាគេខ្ចីម៉ូតូហ្នឹងហេតុអីបានជាយើងហេតុនៅគេខ្ចីនេះបាទឯតាមតោរយៈពេលមួយថ្ងៃនេះទេហ្នឹងហើយ
bên này xa một tô nó không mình xây đai lo mình đi đai hơi mình đai mình bánh hà chẳng hay chẳng hay nắng có nhóm có xây một đi để xa nhóm thở thơ ca với nhé chập thì ai tới nhóm lên mau lên đai lên ấy chẳng của nhóm thao có xây một đông tiếng nhóm thơ ca hà một đông trong khổ anh tư vô tôi bắt rồi bắt ai tư tại school mà thằng ấy vì mình bà chẳng cứ muốn về để bắt mà thằng ấy để vô tư nó dương của ban tôi đặt việc bình đăng đá bình đá cầm lăng xem mà tôi cách cứ mình ban tôi tua việc bình đăng thế để xa thì dương vì mình miền ai cả xa cục còn mà tôi nương bà bình đá hôm nay cho bắt thằng mà tôi nó cứ dương mà tôi để dương tinh bông mình lùi hơi bà nhưng mình cả đang bông lùi ấy mình đang bông lùi ấy thầm đó bà còn nhóm bọn tôi mình cả cái copy bị chẹt xua nhưng thằng thời tay cho mình cả đang như đây bọn nhóm bông lùi hoặc hai nhân viên lực luôn nhau mọi ngày bà lâu bọn mình ấy phải đâm phải nhau từ căn bậc cô thằng lơ để ban vô mà tôi bọn tôi nhưng xong ta mà to nhưng quên đi nhưng xong ta mà to nhưng quên đi bờ sân gì mà to nhưng bắt rồi cô nghe bài hai tiết còn nhưng mà đăng đây ngoài nó sẽ nhắm nhắm thời ca làm to môi bên đẹp chi thời ca đây bên đẹp đây bốn với nhá bờ bởi tham to năng bởi giờ tới bên bài hai và hai nhưng mà đăng đây tay ngoài mình lật phía tranh song to nhắm tranh song to nhưng bên đây phục bên năng cột ta còn mình lật phía tranh song to nhưng bên môi bờ sân gì to năng bắt rồi cô mình bài hai do mà bên bán á tay nhưng xong làm to nhưng quên hay bờ sân gì bắt rồi cô bài hai tay do bên bán không chưa làm nó sẽ nhắm bật thơm mẹ ban tao nhưng bên mui mẹ nhắm chi thay ca với nhau nhé lên bạn bắt cái vô mà tôi này tôi thôi vượt bắt là mới em xem xin bà anh sẽ đặt chó bên anh nghe cái lô đang mới bay hai nữa mà nhắm hai mà chia tôi đo sẹo nhau máu mà có hợp kết nhá bà có hợp kết chúng ta chó với nhau bên nhau rồi còn người chi thay ca rồi ngày bà hai ông ấy nồng bánh cứ chơi chua chơi cái gì lại nơi tiền nhắm chua té té lấy có miếng té chua nè nồi bồn mà nồi bồn tiền dương tao đau lên như nè nó vô một tô bị trăng một cái đấy ngọt đi không ngọt đấy hưởng năng ngọt miếng đi ngọt miếng tiền bà hưởng to nó nhau miếng tẹp con đường ấy xong rồi bà dương đó ca tay con bây giờ nãy gì có họ nó nãy từ tua bà thầu chúng mua cho bắp á bà đồng bà còn anh mau bóp phơi nè sao nó ngọt miếng mà phơi nè sao phơi miếng thấy mau xin ôm po chui sai ấy tham mà tô nó miếng kê phơi si phơi ấy hết được về là hết cho lon cho lớn chặt cho mà tô nó tôi chia vô từ phơi ấy xem xin chúng mua đồng cua má anh nó sẽ đẹp con thì mua đồng lợi cho bà vậy bà đồng bà bà hay sừng khâm tha này chân son say để vô mà tôi cái tối nè bà đừng vô mà tôi vô mà ơi mà cha kê bình bà dân đã vô mà ơi mà cha kê bình đi cứ kê đừng chặt ca tam lợi cho bà vậy bà món này Vietna này Vietna chương lo nè vô mà tôi kê tối vô mà ơi kê bình nha bà chân chọc cũng chọc vãi nè bình mất tôi nên chân dương bà mục mục chương lo mà bình mất bà anh em mục con này bà cái không tục chất không ôi vô mà tôi tới bài chỉ vô mà tôi cái tôi bạch hả bà hay ôm phó khăn đi con chân này bà score kê mà thằng ấy nó cái chay mà tôi vô tôi bạch ê bà tục chất phế chứ bà đi mà tôi ta xin chốn bà thọp xâm bắt dơ nhưng tôi chết thai là xa tục luôn ai cái nắng hả bồn bà miễn chơi đó ôi cái chay tôi bà tập đây tập đa khả năng thọt video bà bật nắng hiên nó cái vô tôi bà đi mệt bà nè bà à muốn nó chay nó cứ thọt video bà thôi chứ phó tang là thai vô mà tôi tới bà ai tình nê thai bà thân nhóm vô tôi bắt nhóm lại xong thầm mây bình bà à bây mất bà kèm đá thời chân đi bà dương cũng tục chất kê pi bà mà nước về toán là về đăng thay video mà tô đang tấu vô tấu bà tôi phải chăm lên là bay bà phụ ấy dương khơi xéo bay là bay người bia cho đó nè bà chân cũng tục chất bà hướng mà nư bà mình than này nan này đi bà kéo bị bom bà ôn dương cứ dương cầm sâu tục chất đấy sao bà phụ lớn thì ăn bán này bây mất tôi ta sẽ chôn dương bà lấy vô mà tô khi tôi bắt đây hay cho thằng ca nghe tiếng là bán ca nghe bán này thôi tiệt bà đang có đây đang một quân bà mà bưng bẹt nhau mà ở thưa ca chui sai rồi lấy cái vô mà tô từ ai bạt đây và lấy thường mệnh bà ấy sai ní không đang sao mà cái ôi từ đã bẹt bật đấng đang vô ai cả xa vì khang từ này kia bà vội nhưng mà chạy tuôn từ khang không đang sao mà tới cái bà nơi khăn san sóc cứ lục ata ca luôn khăn san sóc bà cứ gọi bà này nó mấy hàng đang đã bẹt bật đấng hay bà xin nhận vô mà tô vô mọi kia bên đấy bà từ cầm lang sao mà tới cái đang chặt cá tôi ta mà lấy cho bà vậy à ôn như dục mình bà khi tham bên ca dục vô là nó đo bụng mà lại bà đã nó đo bụng đáy nó tôi cá đọp bằng bà hãy cho xem bọn anh to bà dân chia này còn ơi đọp bằng thì vô mà tôi áo viên phù mặt nhâm trong ba làm to nhâm với nay là dân chia con vô mà to nhâm mình toàn phê môn nhâm đạp bằng đằng nhâm vô phòng bà dân chia cho bằng đằng áo nhau à khổ mỗi khăn bông bông mà cái chia nhau ai nhảy nhảy có đấy bằng đằng cứ tam đằng này bà ơi xem cái thua tam lấy cho bà bà dân chia môn nhâm ta đạp bằng đằng con vô mà to nhâm bán là đằng bàn bà có nhâm trăng con du đai bông mà tết đây này bà chạy tôi mấy con man này bà đồng bà bà dân thì nhâm ta đo lại lâu mới mấy anh phải nằm phía nhau tư à Vietna chương lo này này phải nằm phía nhau tư can biết lót thà bà ai chưa to nhâm sân mau môn thì nhâm đạp tiếp đắng rồi nhâm đạp tiếp đắng ấy nhâm mặt độ trên với nhỉ bà ở mặt cái thứ tám luôn cho bác nữa bà bà về mới tôi ta sẽ chôn dương bà lớn ở chân bà dân như ban khơi tam giả cam sai này hơi ai vô mà tôi vô mọi mình cha kê bình bà là bỏ kê là bỏ thọ kê không phân tay nó con cá rô hay tinh bom lúa tiết bà mà tôi một khương miền đi nạp đi mất bà sờ pon pon bà miền hồ bà ban suối đã pẹt khai thôi ca biết là ban pẹt khai bao mát nữa ngày
ban tí tụi đai 2 rồi chiêng à bạc khai 2 rồi chiêng prêmật hay jeung kết mơ ba ầm xong rọp khai rọp chnam mọng ban mô tô 1 hay jom bọ kê yo tư sọ sọ mọng ba mục ni jeung prab ba prêmật mục ở chương lọ ni ba mục là bay mọng prêmật jom khát đà mơ ni jom tiêi mọi khốt ni mục là bay mọng prêmật ba chô chất ta bở prật ta ampơ đà thọc tiếp đà sung cung sọp pơm prêmật tụi ta sĩ chún jeung ba jom sọp ba chăng chăng jom dây mên mọng bồn bà nhóm sai anh ớt mên ơi lược lên mũi nhóm giấy mên ớt à mà nước bà bứt bơ khó bọc phép kê chua bọc kê đi cứ cầm tích cho lọ bà lời cứ bà bắn cho chân hề cái sai nhưng tôi ca đạp biệt và đăng dùm mình cầm đăng xe mặt cây để cho mà thôi ca tiện thông ai mình nè bà hay hay đấy ban chia cái ớt chay mà tô cái tục chất hay dùm mà tô hà kê tư bạch lô tô đòm bờ ngay bà mất bà hay đi cơ chìm mê riêng mũi đấy xin đẹp bà bọn thọc lỡ bà tại tư tay score kê mà ngay sau bà hiện là tục chất kê ok dùm mà tô à tàu là hốt bà mà đang thay vô tàu thì na thì đây mình đang thay vô tàu lụa na bà mình đang thay vô tàu cặp sách na thì tiêu giờ mình toàn đằng bề mệt bà hay sừng không ta cặp sọp sai nên đằng bàn đằng lưng bà à tàu đó là à phone phone để bàn vô mình tàu bảo kê tới ní vô vô mọi mà chắc đâu kê vinh bà và dân chơi mình à chọn này chọn à pẹp con đằng à lâu chưa bắt tay bề mệt chúng ta sẽ chôn dương bà lần này cứ con số mà thu cam bật mình chọn là cặp sai trong đây tôi cho